Ааһан эрэр сыл атаарар, кэлэр сылы көрсөр күммүт бу чугаһаан иһэр. Хас биирдии киһиэхэ ааһан эрэр сыл үтүө түмүктэри, умнуллубат түгэннэри бэлэхтиир. Саҥа дьыл буолаары турдаҕына, хас биирдии киһи ааспыт кэмҥэ махтанар. Кэлэр сылтан кэрэни, үчүгэйи кэтэһэр үгэстээх. Ол курдук биһиги тыйаатырбытыгар эмиэ 2022 сылга үгүс бэлиэ түгэннэр буолан аастылар. Саха автономнай Советскай Социалистическай Республиката тэриллибитэ 100 сылыгар анаан икки спектакль туруорулунна. Саха сирин судаарыстыбаннаһын төрүттэспит биир дойдулаахпыт Степан Васильев туһунан «Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт» диэн испэктээк муус устар ыйга көрөөччү дьүүлүгэр тахсыбыта. Ахсынньы 19 күнүгэр Дьокуускай куоракка Махсым Омуоһап төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан туруорбут «Син биир буолбаат» испэктээк көстүбүтэ. Биир дойдулаахтарым, баҕарабыт эһиэхэ күүрээннээх үлэлээх, эйэлээх олоҕу. Барыта биир кэм буолара сатаммат. Үүнүөх-сайдыах тустаахпыт. Иннибит диэки тохтообокко бардыбыт. Олунньу ыйга Ньурба тыйаатырын төрүттэспит Саха СССР үтүөлээх уонна Саха Республикатын народнай артыыската Валентина Пантелеймоновна Николаева 80 сааһын туолбута. Кулун тутар ыйга Валентина Николаева бэлиэ сааһыгар анаан Вин Дельмар айымньытынан Алгыс Макаров туруорбут «Дьоллоох да этибит» испэктээк премьерата буолбута. Ыам ыйыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Слепцова Майя Петровна 65 сааһын бэлиэтээн «Олох түгэн» диэн стендап испиктээкил күн сирин көрбүтэ. Алтынньы сэттис күнүгэр Ньурба тыйаатырын дириэктэрэ, уус-уран салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх деятелэ Юрий Алексеевич Макаров 60 сааһын туолбута. Бар дьонум, өрүү өрөгөйү кытта өрөйө-чөрөйө сылдьын, сырдык санааны кытта сыдьаайа үөрэ сылдьын, саха алмааһыныы кытаанах, саха тиит маһыныы чиргэл, дьаҥҥа-дьаһахха бэриммэт чэгиэн-чэбдик доруобуйаланын, бука баргытын саргылаах саҥа дьылынан! Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Борисов Борис Саха Республикатын народнай артыыһын аатын ылыыта тыйаатыр биир улахан ситиһиитэ буолар. Бу саҥа ыһылга туох баргытыгар баргытыгар үрдээх улахан ситиһиилэрэ баара. Ол ситиһии кэлэрин туһугар бары кыһаллан үлэлиэхпитин наада. Онно тарбачыйыахпытын наада. Онно тугу эрэ оҥоро сатыахпытын наада. Олорон биэрдэхпитинэ ситиһии бэйэтэ кэлбэт. Хайаан даҕаны ханнык баҕарар киһи ханнык баҕарар эйгэҕэ ситиһиилэнэрин туһугар олох дьаныһан туран күүскэ баҕаран туран үлэлиэхтээх. Оччоҕуна эрэ ситиһии кэлэр. Онон барыгытыгар баҕарабын ситиһии сиэттиһэн кэлэ турдун. Бэс ыйыгар тыйаатыр айар бөлөҕө Дьокуускайга ыытыллыбыт «Территория Якутск» фестивальга кыттыбыта. Үөһээ Бүлүүгэ буолбут Олоҥхо ыһыаҕар, балаҕан ыйыгар Грознай куоракка ыытыллыбыт Арассыыйа национальнай тыйаатырдарын төрдүс федерация фестивалыгар уонна Хабаровскайга буолбут Уһук Илин тыйаатырдар үһүс фестивалларыгар кыттыбыттара. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан доҕоттор. Ини диэн тураммын эһиэхэ баҕарыам этэ атын сири дойдуну кэрийиҥ, атын куораттар культураларын, традицияларын, историяларын үөрэтин, уонна киһи сылдьыбатах сиригэр, хаҥа сиригэр сырыттаҕына олоҕу көрөрө уларыйар, билиитэ хаҥыыр. Инньэ диэн тураммын сырдыкка кэрэҕэ тардыһын диэн ыҥырабын барыгытын. Россия норуоттарын култуураларын нэһилиэстибэтин сылыгар анаан биһиги тыйаатырбыт ахсынньы ыйга Лидия Тарасова остуоруйатын матыыбынан Кындыкаан испиктээги режиссер Маргарита Васильева туруорбута. туруорбута. Эбээ Маайа YouTube ханааллаах Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Майя Слепцова норуоттар икки ардыларынааҕы иккис «Белый мир Арктики через призму детской книги» куонкуруһугар «Лучшая аудиокнига о Севере и Арктике для детей» номинацияҕа кыайыылааҕынан ааттаммыта. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бу остуоруйа оруолбунан маннык тылы этиэхпин баҕарабын. Кэхтиэххин, кэтэҕин кэннигэр өбүгэҥ күлүгэ. Охтуоххун олоҕун иннигэр омугун кэскилэ. Онон өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, сиэрдэрин-туомнарын тутуһа сылдьыаххайын. Ньурба тыйаатырын бары көлүөнэ үлэһиттэрин ыра санаата туолан сэттинньи үс күнүгэр Ньурба куорат киинигэр саҥа тыйаатыр дьиэтин тутуллуута түмүктэнэн, Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев кыттыылаах тыйаатыр үөрүүлээх аһыллыыта буолбута. Саҥа эбийиэк култуура национальнай бырайыак чэрчитинэн тутуллубута. Үүммүт саҥа сыл хас биирдиигитигэр уонна эһиги чугас дьоҥҥутугар үлэҕэ, үөрэххэ, олоххо-дьаһахха сонун арыйыылары, саргылаах саҕахтары, үрдүк ситиһиилэри, талба табыллыыны тосхойдун. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, дьэ бу быйыл биһиги өр күүтүүлээх Саҥа театрбыт үлэҕэ киирэн, үлэ күөстүү оргуйа турар. Бу сыл биһиэхэ элбэх үчүгэй түгэннэри бэлэхтээтэ. Онон бу сылы биһиги сүттээх махтанан тураммыт атаран эрэбит. Быйыл бу сабыс-саҥа ураҕайга киирэммит үлэлииргэ, айарга өссө төгүл, икки төгүл, үс төгүл күүстээх санаанан, эрэлинэн үлэбитин саҕалаатыбыт. Уонна бу быйыл биһиги театр коллектива хайа да сыллардааҕар өрө көтөҕүллэн, үөрэн, махтанан туран үлэбитин түмүктээтибит. Кэлэр сылга биһиги театрбыт театрбытыгар ыытыллар Сата фестиваль 30 сыла. Онно кулун тутарга улахан театральный фестиваль буолуохтаах. Оннуттан бу Ньурба куорат Ньурба улууһун олохтоохторугар бу дьэ таас уораҕайбытыгар Саха сирин театрдара кэлэннэр манна бэйэлэрин спектакльлэрин көрдөрүөхтэрэ. Онон Дьэ, хаҥа сыл үүнэр иһэринэн эһигини барыгытын өссө төгүл театр коллективын аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Бу сыл эһиэхэ барыта кэрэни, сырдыгы бэлэхтээтин. Саҥа дьылынан, саҥа сылынан!